je me vois pas porter ça ce soir. Tout le monde va me regarder. Ma belle, le but c'est que tout le monde te regarde. Je trouve ça vulgaire quand même. C'est pas parce que t'en vois tes jambes que t'es vulgaire, t'es juste sexy. Relâche la pression. Écoute, Apolline, tu peux pas organiser une soirée de fin d'études chez toi et ressembler à un sapin de Noël. Faut que t'envoies du lourd, meuf. Peut-être une coupe un peu moins courte. Juste en dessous des genoux, ce serait déjà mieux. Oh non, je suis désolée, je refuse que tu te tapes la honte. Je vois pas le rapport. Regarde-moi. Crop top, jupe, talon, beau rouge vif. Tous les mecs m'ont collé comme des chiens. Je vois pas qu'on me colle. Je veux juste profiter et être tranquille. Eh bah, t'es pas prête de te faire soulever. Si tu veux rester invisible toute ta vie, c'est toi qui vois. Et si tu me fais confiance, il y a peut-être moyen que tu brilles ce soir. Meuf, je veux que tu t'éclates, ok? Je veux te voir heureuse. Cette soirée, elle va être inoubliable. Cadillac high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist. And we tearing down this place. Off the liquor that we chase. Casamigos to the face, baby I don't need no space. Coming closer for a taste. And I'll show you how I make it. Everything just fade away, cause she's like sex, drugs, cocaine, vice, so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. She's sex, drugs, cocaine.
j'ai fait se faire confiance à Zoé. Elle a su 36 existantes ce soir. Apolline, qu'est-ce que je fais ici? Chut! Arrête de bouger. J'arrive pas à faire le cil droit. À quoi tu joues? Libère-moi, sale pute! Me rendre attirante.
dont le seul but d'exciter ce connard. Ça, pour moi, c'est être une pute. Non, c'était pas censé se passer comme ça. Je pensais que ça se passerait autrement. Ah, tu pensais qu'il irait pas aussi fort? C'est ça? Eh ben, détrompe-toi. Y a quelqu'un avec toi? Qui m'a droguée hier soir? Dis-moi qui a mis cette putain de drogue dans mon verre, je te tuerai pas. C'est Marvin. C'est Marvin qui était chargé de te droguer. C'était prévu comme ça. Prévu? Mais qu'est-ce que tu crois? On a tous aidé Julien. Marvin, Alexandre, moi. Ça fait des semaines qu'on prévoyait ça. Au départ, j'étais pas pour. Mais je supportais plus la situation. Quelle situation? Mais le fait que tu sois plus attirante que moi, je supportais plus! Y'a tous les mecs qui te tournent autour alors que tu demandes rien pour ça, c'est injuste! Bon, je voulais que tu payes. Enfin, c'était trop loin. Pas facile de faire confiance aux gens ces temps-ci. Thank you.
C'est cool de me raccompagner, Alexandre. T'inquiète, c'est normal. Attends, mais tu nous filmes, là? Espèce de gros dégueulasse. Non mais, attends, je l'ai posé là par hasard, c'était pas mon intention. Non mais tu sais quoi, en fait, vas-y, casse-toi, en fait. De toute façon, ça aurait rien là avec toi. Connasse, va. Putain, fais chier. Décide enfin d'être une vraie femme. T'es un monstre de me faire ça. Ha ha.
maintenant que vous avez tous payé, je me rends compte d'un truc. Les mecs comme toi, vous êtes doués. Après les avoir brisés, vous réussissez à faire souffrir les gens, à les dégoûter d'eux-mêmes. C'est glaçant, cette capacité que vous avez de tout détruire. J'ai beau essayer, j'arrive pas à me déculpabiliser de ce que vous m'avez fait faire. Je voulais être spectatrice de toutes ces horreurs. Je voulais prendre de la distance avec tout ça. Mais la vérité, c'est que je suis responsable. J'aurais adoré que ce monstre soit réel, pour que je puisse te voir tétanisé par la peur. Comme avec toi. Qu'est-ce qu'il faut pas s'imaginer pour oublier la violence du monde? Ça faisait 5 ans que je galérais. J'avais enfin validé mon diplôme. J'allais avoir la vie devant moi. Mais il a fallu que je sois amie avec les mauvaises personnes et que je croise ton chemin. Quoi, ça se joue la vie? Mais tu sais quoi? Je me dis qu'au final, le véritable monstre dans l'histoire, c'est vous. Ça a toujours été vous. Ça le restera à jamais. Bon voyage, enfoiré. Je joue au cadavre. Excuse-moi.